ngambarken Berita Si Meriah si ertaban banci pulah. Mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan, i bas wari enda jumpa ka kita guna sermon online. I ja bahan perpulungen jabu-jabunta tanggal 15 seh 21 Maret 2020. Temana e me Beritakenlah si Mehuli, ibuat i bas Perbahanen Rasul-Rasul 15 ayat 22 seh 27. Kuogeken man banta kerina i bas kesempaten enda, surat man si labo kalak Jahudi si enggo tek man Jesus. Jenari ersada arih rasul-rasul, pertua-pertua, ras kerina ngawan perpulungen guna netapken utusen si berkat ras Paulus, bage pe Barnabas ku Antiokia. Itetapkenna Silas ras Judas si igelari Barsabas. Kalak enda duana ihamati i bas perpulungen. Arah ia isehken surat man si labo kalak Jahudi, isina bagenda. Kami rasul-rasul ras pertua-pertua, e me senina-seninandu, nehken berita mejuah-juah man bandu, senina-senina kami si labo kalak Jahudi, si ringan i kuta Antiokia, i propinsi Siria ras propinsi Kiliki. Enggo ibegi kami berita maka lit piga-piga i bas kam nari, si labo isuruh kami nuhsahi ukurndu, janah erbahansa gulut akapndu alu pengajarenna. Perbahanen si e enggo ersada arih kami guna netapken piga-piga kalak si erberita man bandu, ia berkat ras Barnabas bage pe Paulus si ikelengi kami, si enggo nggit berkorban guna gelar Tuhanta Jesus Kristus. Dage, isuruh kami Judas ras Silas, gelah ikatakenna langsung man bandu isi surat kami enda. Si barenda kata Dibata si jadi perenungen man banta i bas bahan perpulungen jabu-jabunta guna minggu si reh enda. I bas temanta Beritakenlah si Mehuli, enda erkawiten ras teknologi informasi guna ras tujunna. Senina ras turang, bahwa setiap sisi kehidupan manusia lit sisi baik, lit sisi buruk, lit si terang, lit si gelap, lit ka si mejile, lit si mejin, lit si mbentar, lit si mbiring. Anem gia manusia nge si erbahan penilaian si bage kerna kegeluhen. E maka perlu kal pengenalan akan Tuhan lebih mbages, gelah banci siidah kerina secara positif kai si terjadi bas kegeluhenta. Sitandai Dibata kuasa ras kemulianNa si terbagesen. Semaka i bas si enda, i bas kegeluhenta ermodalken kiniteken man Tuhan, la terjeng beragama, tetapi nggeluh i bas kiniteken man Tuhan. Adi nggeluh i bas Tuhan, tentuna lit kegeluhen si mehuli si gejapken kita, melihat apa yang baik dalam kehidupan kita, janah tetap kita pang erberita si mehuli kerna kai si jadi bas kegeluhenta. Em jadi kesaksin kegeluhen si turah i bas kita erpalasken kiniteken man Tuhan. Senina ras turang, adi sipepayo bas kegeluhenta, pasti melala terjadi geseken-geseken adi kita jumpa. Adu pendapat, beda pendapat, adu argumen, e biasa adina keteremen kita. Bage pe tentang hal-hal si prinsipil si terjadi bas kegeluhenta, bahkan maun-maun hal si sepele pe banci jadi terjadi konflik adi sipebelin-belin i bas kegeluhenta. Enda me si terjadi i bas perpulungen i Jerusalem bahan renungenta sendah. I ja ipersoalken bas paksa si e, e me persoalen kerna sunat. Kalak si tek man Jesus arus isunatken gelah terkelin, enda sada bagin pendapat si ipertentangken. Beluh kal ia adu argumentasi si erbahanca pusuh perukuren kalak si enggo tek ndai erbera-bera, uga kin nge enda si tuhuna. Janah persoalen enda ijabap Paulus ras Barnabas i sidang i Jerusalem, senina ras turang. Tangkas kal Paulus nuriken kerna kebenaren Dibata. E maka arah renungenta enda ikataken ndai bas pengogen si enggo iogeken kami ndai, iputusken maka piga-piga rasul berkat ia ku Antiokia, rikut ras Paulus ras Barnabas, ikut i je kalak si ituaken, si banci memediasi i bas persidangen e, e me Silas ras Barsabas. Ateku ngatakenca arah renungenta sendah, megati kal terjadi konflik i bas tengah-tengah perpulungen, pas bagi pengalamen si lit i Jerusalem enda. Perlu i je lit mediasi gelahna adi lit perpecahen, lit konflik, la berkepanjangen. La ia dungna terjadi perpecahen. La erkiteken si e lanai sitabehen, bahkan terjadi perpecahen gereja. Lanai erdame sada ras si debanna. E maka adi nulih kita kempak renungenta sendah, perlu kal adi enggo sidah i je terjadi konflik, perlu lit kalak si ituaken i je guna memediasi, rekonsiliasi, enda si penting i bas tengah-tengah perpulungen. Sabap adi enggo reh dekahna perpulungen e lit terjadi konflik, enda erbahanca turah lanai siangkan, bahkan perpecahen. Kita ngerana kerna Jesus Kristus si enggo mengampuni, tapi kita justru si la saling mengampuni. Enda perenungenta sendah, senina ras turang. Bagin si peduaken e me kerna status kalak Kristen. Uga kin si ituriken Rasul Paulus man perpulungen i Jerusalem, rikut ras rasul-rasul si deban, si ngataken maka identitas kekristenen labo terjeng sunat ngenca, tapi nggeluh bagi sura-sura Dibata, nggeluh i bas peraturen si mbaru, enda si ipentingken kal i bas konsep si itekanken rasul-rasul enda. Nggeluh si mbaru, rikutken peraturen-peraturen si mbaru, enda ertina nadingken kegeluhen si ndekah. Nggeluh i bas Kristus. Adi sue ras Kata Dibata, agama si tuhu-tuhu labo terletak i bas aturen-aturenna, tapi nehken kekelengen. Nggeluh badia, engkelengi kalak si deban. Enda inti kekristenenta. Jadi sentudu kata ras perbahanenta, kai si imani kita nandangi Tuhan Jesus Kristus. Kiniteken ertina tek man Tuhan ngenca. I bas proses kiniteken ndai sibangun hubungen ras Tuhan. Jadi labo intelektual si hebat, labo IQ si tinggi, tetapi hubungen ras Tuhan e mbangun spiritualitasta, imanta man Dibata. I ja teridah arah perbahanenta si mehuli, e me buah kiniteken. Adi aku megati ngatakenca, iman milik pribadi, buah dari iman itu adalah milik orang lain. Ernanam kegeluhenta man kalak si deban. Senina ras turang, Barnabas ras Paulus nggit mpertaruhken geluhna, kesahna guna Berita Si Meriah. Ihambat, itantang, ipenjaraken, ibulli, luar biasa tantangen si man alanken i bas erberita si meriah. Kai si niajarken Rasul Paulus enda kerina erkiteken teladan si niidahna arah Jesus Kristus. Pusuh, ukur, tendina, sue pesan ras si niipeseh, la terjeng ngerana ngenca. Tapi tuhu-tuhu iimanina kal kai si iberitakenna. Bali ras Jesus. Hidupnya adalah khotbah-khotbahnya yang hidup. Paulus pe ngelakoken si bage. Hidupnya adalah khotbah-khotbahnya yang hidup. Jadi teridah arah kegeluhenna, teridah arah perbahanenna. Memang tuhu-tuhu dia benar-benar cinta akan Jesus. I bas ia erberita si mehuli. Senina ras turang, ate arah renungenta sendah. Ula min sempat sibahan agama e sebagai topeng guna menutupi perbahanen-perbahanenta si la mehuli i bas kegeluhenta. Silakoken perbahanen si la mehuli di luar gereja. Di gereja kita mengatakan kita orang beragama. Agama hanya sebagai topeng untuk menutupi perbahanen-perbahanen si la metunggung i adep-adepen Dibata. E maka, arah renungenta sendah, ibabai kita, uga kita mpeseh Berita Si Mehuli. Berita Si Mehuli si nipeseh kita arah renungenta enda nekanken piga-piga hal. Si pemena, Dibata saja si sembah kita. La lit dibata-dibata si deban. Adi sipepayo genduari perkembangan IT, lit nge siidah kita terjadi okultisme modern, megati ka siikutken. Apa yang akan terjadi dalam hidup Anda 1 tahun yang akan datang, nina? Katakenna ka, Anda akan mendapatkan rumah 3 miliar, nina, gajita pe 3 juta nge. Enda tanpa sisadari okultisme modern. Jenari banci ka i bas tengah-tengah kegeluhenta erkiteken pinakit. Melala kal jelma lanai tek nandangi pertoton, lanai yakin nandangi dokter, tapi lebih yakin akan kuasa perdukunen. Enda ertina ngataken maka adi bage denga kegeluhenta, berarti kita la Dibata ngenca si sembah kita i bas geluhta. Mari sigargari dirinta. Arah renungenta sendah, si penting kal e me nggeluh i bas Kristus, en Christo, hidup dalam Kristus, la terjeng beragama ngenca, tapi nggeluh i bas Tuhan. Bagin si peduaken, uga kita banci geluhta erbuahken kekelengen. Jadi inti kekristenen si tuhuna nggeluh i bas kekelengen. Bagi si kukataken ndai, iman milik pribadi, tetapi buah dari iman itu milik orang lain, ernanam kegeluhenta. Jesus la pernah kampanye mengatakan, "Pilih saya sebagai juru selamat." Tapi sampai hari ini pengikut-pengikutnya luar biasa banyaknya. Erkiteken kai? Ernanam kegeluhenna man kalak si deban. Jadi kegeluhen si ernanam enda penting kal sibangun i bas geluhta. Senina ras turang, melala kal kita nggeluh i bas doni enda erkiteken ipengaruhi oleh erta doni, Jadi perubaten, jadi konflik, jadi la siangkan, subuk i bas keluarga, bage pe i tengah-tengah kegeluhenta. La erdame, erkiteken ikuasai materi, ikuasai jabaten, kuasa-kuasa kegelapen, padahal sitadingken kerina pagi. E si perjuangken kita genduari, padahal e la pagi sibaba. Bicara miliar pe depositota si jadi perayakenta, sekali man kal ngenca, e kal ngenca perjuangenta beltek si sada jengkal. Jadi alu bage uga kita banci ngasup ernanam kegeluhenta enda man kalak si deban. Lakoken si mehuli, beritaken si mehuli. La pernah rugi erban si mehuli, senina ras turang. Enda me si penting arah renungenta sendah. La kita rubat erkiteken aturen-aturen gereja, doktrin-doktrin gereja, erkiteken baptisen kita ras gereja si beda ras kita. Megati si pertentangken e, padahal gereja tidak pernah membawa keselamatan. Si mbereken keselamaten e anugerah Jesus Kristus arah kinitekenta man Tuhan. Si tandai kita arah Pustaka Si Badia. Si bangun kinitekenta man Tuhan. E maka, hati yang senantiasa takut akan Tuhan, ngelakoken si ngena ate Tuhan, enda si penting si bangun i bas kekristenenta. La identitas si palsu, hanya beragama, tetapi la teridah buah i bas kita enggo erkiniteken man Tuhan. Senina ras turang, mari kita menikmati, merasakan, dan mengalami Kristus dalam kehidupan kita. Betapa indahnya ketika kita mampu menikmati, merasakan, dan mengalami Kristus i bas kegeluhenta. Ngasup kita babahta ersemekah berita si mehuli. Perbahanenta nehken perbahanen si mehuli. Ukurta pe ukur si mehuli, pikirenta pe pikiren si mehuli. Adi bage kapndu setiap warga GBKP, tentu luar biasa kal nggeluh i bas kemalemen ate bas Kristus. Erkiteken kerina teridah si mehuli. Teknologi informasi si ipake kita banci min mereken semangat man kalak si kote, teman-temanta si lit bas perbeben, teman-temanta, keluarganta si perlu penyemangat, si perlu ia dukungen, lit WA keluarga, lit WA grup, lit WA organisasita, WA sektorta, enda kerina banci mereken motivasi, kegeluhen si mbaru i bas Kristus, memperlengkapi kehadirenta e arah teknologi informasi ndai, enda mereken semangat berita si mehuli man kalak si nterem. Teringet aku lit sada lirik lagu Ebiet G. Ade si ngataken nina, "Mumpung kita masih punya waktu." Ketika kam ras aku masih punya waktu, diberikan Tuhan kesempatan kita nggeluh denga i bas doni enda, mari kita selalu memberikan yang terbaik. Si mehulina, pelayanan si mehulina, beribadah si mehulina, kai pe si lakoken kita i bas perpulungen enda, selaku kai pe kita i tengah-tengah gereja enda, mari sibereken the best si mehulina i bas kegeluhenta, yang kita lakukan tetap yang terbaik. Jadikanlah kasih menjadi milik kita, hidup kita, karena tidak ada batasan untuk mengasihi i bas kegeluhenta. Enda dage senina ras turang, i bas sermonta sendah, memperlengkapi kita tambahan arah bimbingen bahan perpulungen jabu-jabuta si enggo isikapken moderamenta, si banci memperlengkapi kita tole guna merefleksiken kinitekenta man Tuhan. Jadi la terjeng kita perpulungen jabu-jabu, la terjeng kita berdiskusi, tapi lit min buah e turah i bas kinitekenta selaku kalak si erkiniteken man Tuhan. Tuhan si masu-masu kata enda erbuah ras turah i bas kegeluhenta. Tuhan si masu-masu kam kerina kekelengen kami si ndengkehken sermon online enda. Bujur ras Tuhan memberkati. Jadi lit dua diskusinta i bas bahanta si sendah, e me si pertama, uga rasul-rasul makeken teknologi si lit e guna njaga kinirsadanna i bas persoalen-persoalen si lit. Enda si pertama. Jadi adina siidah kita maka rasul-rasul pe enggo makeken teknologi. Si pertama, ibanna ndai surat. Renungenta enda nandu, enda me surat ndai si baba oleh Silas ras Barsabas ku Antiokia. Enda me IT. I ja i bas paksa si e surat denga, langa WA, langa SMS, tetapi enda bagin si dokumen si resmi ibabana, iogeken man perpulungen gelah tangkas kai kin si tuhuna tujun i bas kekristenen. Maka labo mperubatken si tuhuna kai tanggapen kalak si ngataken maka kalak si la Jahudi harus isunatken, tetapi ipertegas mulihi uga Paulus ras Barnabas si nggejapken, si mberitaken Berita Si Mehuli, bahkan kesahna pe nggit ia mempertaruhkensa guna keterkelinen, keselamaten man kalak si deban. Jadi adina siidah kita, i bas njaga kinirsadan erkiteken lit persoalen-persoalen si terjadi, maka lit je ibabana saksi, e me Silas ras Barsabas, guna banci memediasi persoalen. Jadi, alu bage tentu jadilah i bas perpulungen e pe lit min kalak si banci ituaken. Ya, tentuna orang-orang tuanta, emeritusta, orang yang dituakan banci memediasi persoalen-persoalen kitik si terjadi bas tengah-tengah perpulungen, gelah la persoalen e erdekahna, erdekahna, dungna enggo jadi persoalen si mesangat. Adi banci minter sidungi persoalen arah IT, apalagi genduari IT banci sipakeken guna memediasi alu mehuli. Enda kap kami i bas diskusinta si pertama, janah bagin si peduaken, turikenlah kai saja gunana teknologi informasi, TI, i bas mpegegehi kinitekenta. Ya, jadi bas bagin si peduaken enda, bagi enggo ndai situriken kami, maka arah WhatsApp grup, WhatsApp sektor, WA keluarga, enda banci teknologi informasi enda mpegegehi kiniteken, banci siban i je renungen-renungen singkat, penguatan-penguatan, kata-kata yang menginspirasi, kata-kata yang membangun, memberikan semangat. Banci setiap wari enda sipeseh ku bas perpulungenta. Aku menarik kal man bangku mbarenda sanga kami melayani denga i tengah-tengah jemaat. Lit jemaat ndai seh kal ia sibukna dari segi pendahin. Tetapi sada hal si banci ilakokenna enda, 10 tahun si enggo lewat, tetapi sada hal si banci ilakokenna e me, pagi perpulungen jabu-jabu, minter ipersingetina arah SMS, "Ula lupa pagi i rumah Bapa si anu kita perpulungen jabu-jabu." E saja ngenca si lakukenna, setiap perpulungen jabu-jabu, setiap lit kegiatan, la ia pengurus PJJ, la ia kai pe, hanya anggota jemaat biasa, tapi si lakukenna meng-SMS kerina anggota perpulungen si lit bas sektorna. Dan luar biasa, sada periode aku i je, sektor e ngenca si melalana lalap kalak reh perpulungen jabu-jabu. Dia si katakenna bagenda, "Aku hanya ini yang bisa kulakukan untuk melayani Tuhan. La ku banci ngiah-ngiahkensa ku rumah-rumah, tapi arah SMS," nina. Jadi, enda si mbelin si tuhuna perbahanen si lakukenna. Jadi, adi e nai SMS genduari arah WA group, banci si WA groupta guna mpersingeti kita kegiatan-kegiatanta, lit dahin-dahin gereja, enda sangat menginspirasi kita si tuhuna secara positif arah perkembangan teknologi informasi si lit genduari. E maka sipakekenlah, ula kari harga handphoneta 7 juta, tapi labo pernah sipergunaken guna menginspirasi ras mpegegehi kiniteken temanta. La pe mehergasa handphoneta, tapi banci ernanam man kalak si deban. Jadi enda me iakap kami arah diskusinta, uga kita memperlengkapi dirinta arah perkembangan teknologi informasi. Jenari aku i bas maba kursus enda erkawiten ras teknologi informasi, komunikasi digital, kusungkun, apai kam pernanden si lit handphonendu sada ningku, rata-rata nge lit handphonena, lit dua ningku, e pe melala kang. Jadi ertina kerina kita pemakai, pengguna informasi teknologi arah medsos. Jadi alu bage, banci min sipergunaken guna mpepaguhi kiniteken teman-temanta. Jadi, enda me akap kami tambahan arah diskusinta, kita si menyimpulkensa i bas pusuh perukurenta sekalak-sekalak. Bujur.